Bobrisky say for the first time, the thought of kicking the bucket, say e dey come im mind, say e dey do am make him kpai himself. Unto the grip wey the Very Dark Man put for Igbola hair, he say no, he cannot stand it anymore. And when he make the post, he say he no want make anybody get pity on am. Say the only person wey go fit pity am say dem don kpai im papa and im mama. So the issue of Bobrisky did not spend 6 months in Kirikiri is still on ground. The matter long sotey e go join, e drag Falz the Bad Guy and im papa. No know say Falz the Bad Guy papa na big lawyer. So e go join all those, because those people join people wey dem say e go arrange the VIP place for am wey Bobrisky stay. So today now, but the Very Dark Man is out again to continue on this talk. Say why e be say Bobrisky no spend 6 months? Why e be say people wey get money can buy a VIP space in the prison? Why the masses go go there anytime wey dem take do any small thing? Omo, the thing just dey go left, right and center since morning. As busy as my day is, I just dey run helter skelter for inside Instagram, finding the next update on this Bobrisky, only for me to now come across say Bobrisky don make post say he wan kpai, he wan kpai, he wan kick the bucket, he wan go to the other side of life. Very Dark Man, enough is enough. Anyway, for Nigerians, so before I finish this gist, Nigerians, make una kukuma just look for party, make una form. As e be say all of una just like how this guy take dey do things. E get where you do something reach, you go rest. Everybody mental health this time around. The guy take dey leave Bobrisky by his Igbola hair. So I go put the post wey take talk say e dey do am, make him just kpai. So na the post be this, e long, you can pause and read it. Say, "I have never in my life thought about dying in my life, but now it's coming to my head, seeing what human beings are doing to their fellow human just in the name you want to bring them down by force or because you don't gbadu them. I don't need no sympathy from anyone. People I might have need sympathy from are my late parents. But who will fight for you? Friends?" Now said, "Olori buruku people, you won." So that is the message from Bobrisky. Make una leave Bobrisky. Very Dark Man, e dey your body, dey your gbola. Leave Bobrisky alone. No be Bobrisky no make Nigeria better. Go and deal with the top politicians wey dey make Nigeria jaga jaga. No be Bobrisky. Dem send am go prison that he did not even deserve. Let's be honest. Prison wey dem say make Bobrisky go serve that 6 months. Wetin he do? A lot of politicians dey do am. Very Dark Man, are you blind to that? You no see that one. You no see that one. Even till today, top Nigerian people, all these people wey dey politics, they still do the same thing wey dem send Bobrisky go prison for. Very Dark Man, wayo wayo. Go and deal with those big big people wey dey do the same thing wey Bobrisky do, wey be say Bobrisky escape the Kirikiri. They are still doing it today. Why e be say for Naija is always one-sided, one-sided justice na e dey. Free Bobrisky. TikTok need Bobrisky. Instagram need Bobrisky. The world need Bobrisky. Face your face, dey cane your cane, a Very Dark Man. Leave her alone. Shim alone. Leave him, she alone. Remove her from Bobrisky gbola hair is enough. But a Very Dark Man, you are supposed to be friends with Bobrisky because you did not make it. Now you can't see who make am doing that same thing you used to do that you did not make it. Is that why you are jealous? Is that why you have now turned to a hater? Leave Bobrisky alone for us. We like am like that.